Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Kunturmantawan hamp'atumantawan. Chay altopi ñuqa tukashani wayrawan kushka phuyuwan kushka. Ari chay kunturqa yaku charankuta rasqaq kasqa chay halaspa halaspa saputaqsi urilawpi q'uñikushan hinaspa kuntur imananqachari. Ay, pitaq uraris tiyashan yuraq runa taripaykusaq. Churaylawpitaq hamp'atuqa yaku q'uñikusha kasasqa. Ichaqa kunturta rikuspa mana imanayta atinchu. Alalaw, imanasqakunari intipis mana nishtachu q'uñimun. Uy, pitaqri hamushanri. Kunturchu hinari imanasaqtari mana pullmi kanqachu. Chuy hamp'atu, imata chaypi ruwashanki? Ah, nuqa kaypiqa q'uñikushani. Allinmi chay. Niyta munashay, manachu raymiman purisuman haqay wichaypi kashan raymi kunan chay. Chiqata ari, ya kunitan kutimusaq wasiyta q'ipichakuq risaq. Ya, rato hamunki chikataq unamuwaq chaykunapi purinaqamuwaq ratapuni kaypi suyasasaq . Ya, ya. Bueno, rato uqharimun hinaqa pasapusaq. Ya, kunitan hamurqusaq. Hinakamaka ch'isiñas karqapun. Hamp'atutaqsis manas uqharimunchu. Kunturtaqsis suyaykunsis. Manapunis hamp'atuqa uqharimunchu. Kunturtaqa puñuysis aysarqapun. Hinaspa hamp'atuqa maytaq chay hamp'aturi mana uqharimunchu. Ch'isina karqapun puñuypi aysarqapun. Chayarquniña chaypis. Ay, kuntur imasanchirqa a ver. Ay, kunturqa puñusasqa rimariko imasami. Uy, charankun haqay patapi kashan. Chay charankun ukhuman waykurqusaq. Manchaqa imanarqunmanchari. Ay, ya está, qué eso. Hinaspan kay kunturqa charankunpa tukayninta uyarispan rikch'arqun. Ay, imataq chayri? Ay, charankuy waqasisqa, ay, imaraq chayri? Ay, pasapuniña kashan. Maytaq chay hamp'aturi mana uqharimunchu. Imasaqmi? Pasapusaq mejor. Pasapusaq, pasapusaq. Nachi masiykuna suyamushanña. Ah, mayta qhipata hamushanqari. Kunturqa hinakamuqa chayapun chay hanaq pachaman imaraykuchus chaypin raymi apakushan tushushanku imaykukunata chaypiqa kashanku kunturpuralla tushushanku imaymana rikch'añuqkama hinaqa huk kunturqa charankunta chayman saqin pero mana yacharanchu imas chaykukaran paykunaqa imaymanakunamanta tusuranku imaymana p'achayuq imaymanakuna mikhunayuq chay mikhuyta qallarinku machayta qallarinku hina hamp'atutaqsis pisimanta pisi lluqsisqa charankumantaqa imaraykuchus kuntur qunqarqapusqa apakuyta raskhananpaq. Ay, chaypis chayaruniña. Ya, tusuykuchun, masiykusunchis, tusuykusunchis, tusuykusunchis. Hamp'atuqa hamumun karanqa mayta tusuykusunchis, masiykuna, tusuykusunchis, tusuykusunchis. Chaypis kay kunturqa rikurqun hamp'atuta charankumanta lluqsimuqta, hinaspa tapunakuyta qallarinku. Chuy, masiy hamp'atu, imaynatataq qanri kayman charamunkiri? Ah, nuqaqa kaymanta charamuni, ari, qan, a ver, yuwanchakuy, imayna chamuyman? A ver, qan manataq yachankichu halaytaqa, pero imaynatataq kay kamarqani chayamuwaqri? Ah, machasunchis willasayki ya, ya, pero rato, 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 ari, rato, rato, rato. Hat aparimay, masiy kunturkuna. Kay, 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 uqhaykunchis qhimanta, imaynatataq kay hamp'atuta aparamunki? Mana yacharanichu, paycha imaynata chamurqankita? Yaw, imayna chamuranki? Ah, nuqa kunanraq willasayki. Kunan paykunaka machayta qallarinku, chaymantataq qhawanankuman waykunku, hinaspa imanankutaq. Kunan, a ver, rikusunchis imananku. Compadre, hamp'atu imaynataq chayamushanki? Ah, nuqata chayamunani sapaynankata. Chiqatapuni, ari, kunan qhawasaq, a ver, imatam kunan qhawasaq, a ver. Mataykusunchis compadre, masiy hamp'atu. A ver, kunan halayta. Hinas kay kunturqa charankunta hap'ispa halariyta qallarin uraylaman, hamp'atuta hinantinman chawtirispa charankunta pasaqta hinaspa hamp'atuqa halaykuyta qallarin pasaqta. Compadre, imaynatan hatamushanki kay charankuman waykumushanki hamusqanki chayki amapuni apuni amapuni kuntur kuntips halaywan Wawa masiykuna chay pampapi imatapas churamuwayta. Kacharamushawanku allqumanta. Manas uraylapiqa pipis kanchu, rumikunalla, hinaspapis ichhukunallan kasqa, pero hupicha rikurqun hinaspa nin, masiykuna, pitaq wichayta hamushani halayamushan? Imata, a ver, ima chayri? Ninata hap'iykuchisaq, a ver, hinaspa chaypi ruphayunqa. Ah. Uy, ninaman chayan chay. Hehe. Mayta. Makarqapunchu. Maytan tarirqun chayri. Kimunchis nalayqanqa. Ay, ay, achaka achaka, wasachayta ruparqun. Ay, ay, wasachayta ruparqun, achaka achaka. Kiwanchis hamp'atuqa chayan wasalawmanta ninaman. Hina chaymantas pacha hamp'atuqa manan llullakapunchu, imaraykuchus ch'iqchimansi kutipun yana ch'iqchi q'umirniyuq. Chayrayku qankuna niyta munankichis amapuni llullaka kaychus, sut'illanta imatapis rimaychis, wañunaykipaqpis kawsanaykipaqpis. Ñawpa runakunaq willakuynin. Kunan nuqanchis aswan ñawpaqman aparisunchis kawsayninchista kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña. Narrado por Cipriano Rudi.